Mabandlandini kaqunta kandabezita kakhuboni kamafu kalanga sihlwele ndini zaselenge ndiyacamagusha. Namhlanje kaloku unamkelekile kuwo lo mzi wenkcubeko yesintu, umzi wamagqaba, umzi wamaxolo, umzi wengcambu. Unamkelekile kaloku kulo mzi wamachiza okunyanga. Njengoba siyazi ke silindele namhlanje ngolwesithathu lusuku apho sincokola khona ngawo la magqabi namaxolo nezingcambu. Ngalo suku sincokola ngazo zona ezi zinto zokunyanga. Masidibaneni ke bantu abahle ngoba sisubscribe ukwenze basingashiyashiyani kule ndlela. Omnye makangene naye athi bhele bendicela ukuba ukuphathi iyeza elithile liyasibhida eliyeza khawukoliphanda mntanomhle, sifuna nova ukuba ngesilungu bathi eliyeza yintoni. Sawulithatha ke thina kwezo comments sihambe namadoda esebenza nawo njengombathane siyoliphanda sibuye nalo eliyeza sikuphakele sithi lenza into ethile eliyeza. Njengoba sincokola ngaye ke Uzililo, bambiza ngombiza ke bantu abahle Uzililo, abanye bazawuthi nguNozililo, abanye bathi izililo, abanye bathi ngumalilisa. Akalo omnye athi hayi asimbizi umalilisa, kodwa eli silisebenzisayo elinguzililo okanye unozililo leli lizawuxhaphaka kubantu abantetho isisiXhosa. Njengoba ujongile kuyalibona igama layo eliscientific nalo libhaliwe phayana apha kwesi screen sakho, i-Hunia Hystrix. Gama lalo ke lebhotani, hamba uyolijonga ke wena eligama uzawufika khona amanye amagama ongo-English name, Afrikaans name, ihleke iyotshona. Wayeluse kweli gama ke mntanomhle kufuneka uqaphele ukuba apha ekujongeni uzawuhambe ubone Uzililo, ubone olunye uhlobo oluthile, ubone nolunye uhlobo oluzawuba neflawa efuna ukuba bustar, ibe nemibala le flower, ngelinye ixesha ibe brown, ngelinye ixesha ibe mhlophe, ngelinye ixesha ibe yiloo flower. Bakuxelele ukuba le flower ikhula ngamaxesha alithile and iyanuka, iattracta impukane kuyo le planti enguzililo othile. Lo planti ke yona ayizuba yiyo le Hunia Hystrix botanical name, ayizuba yiyo le uyibonayo apha kule picture. Yona elayo igama yiStapelia gigantea, okanye ke wena uzawukhangela uStapelia ngu-Stapelia, Stapelia. iStapelia lena ngokwethu i-understanding isenguye Uzililo because lo Zililo uneendidi. Kuzaba khona Uzililo lukhula bengangomhlontlo abede kuboma ngumhlontlo, i-height yakhona can go up to 2 meters. Kube kuzililo luqhelekileyo that forms a carpet ozawufika yena ekhoyo kwiindawo ezinamatye ezintabeni ezithile, umaza icarpet le nto neengcambu zakhona azihambeli ndawo, izawuba green ibe brownish itshintshe ngokwelanga nokubana ifeyise kweliphi icala. Uyomba le nto ngamazipho, ayidingi kwanto, ngayikhanda ngecephe, iingcambu zakhona azihambeli ndawo. Lona Uzililo ngulo uzawuthi naxa unaye emrhawulweni ufumanise ukuba le nto iyakhula njengoba ndinayo nje ilapha kule ndawo yam, iyaqhubeka ukhulu uyaphambili. Ngulo Zililo ke uqhelekileyo, yiyo i-Hunia Hystrix. The other one le nguzililo ozawuba mkhulu ufumanise ngathi ngumhlontlo, naye isekwanguye Uzililo. Indlela abantu ababasebenzisa ngayo abozililo iyafana as far as we know. If you go to indawo enjengoma-Alwal North uzawufumanisa uba owakhona Uzililo does not form a carpet. Ayinguyela uba mkhulu abe ngange-2 meters, yinto ekhula ibe about 200 meters. Isekwanguye Uzililo in our understanding and our knowledge. Bayathiya ke abantu ngokweendawo bahlala kuzo, hayi thina kulethu ikona siyibiza into ethile kodwa lowo nguzililo. Here's what we want to convey ke bantu abahle. As you know, xa sijonga iyeza siye sijonge the journals, sibone uba ii-journals xa bekuphandwa ngalo liyeza kuthiwa lenzani scientifically okanye ngokwe-research enziweyo, lenzani medical. Hayi mntanomhle, sijikeleze sabuya nembande esikhova, konto siyibhaqileyo. We suspect ke ukubana while we're busy
nguye lo Zililo kule cold front sanengxaki yombane apha eMonti, asakwazi ujonga nzulu kwezi journals abona uba sawubethwa nguLosithathu, afika uLosithathu singekabhali kwa script, singekenzi kwanto, sathi masiqhube leyo mayezeni siyeke li-scientifically. If we find time ke mntana omhle saqhubeka sizawuza naye lo Zililo mhlawumbi su-part 2 simkhaphe ngelo yeza sizawube sibe size nalo ukwenzela uba singaphindi kwale nto sesiyithethile. So wena mntu ke une-interest ye-medical nto kaZililo, go check le history besithetha ngayo okanye ujonge istapilia, and then if you are lucky uzawuzifumana ke ii-journals, either izawuba nguloo PDF uthile ubusenziwa yiloo ndoda. Sabarhuqa ke kuba sesiwagawulile sithethe ngaye uZililo ukuba umayezeni lo futha njalo qaphulo naphantsi kwenyawo wenzani ngoZililo. Eliyeza mntana omhle ininzi into eliyenzayo kangangobana ungade utsho uba lelinye lamayeza alingu-all-rounder. Abantu balapha eMonti bazawumazi utata ophanga kwathanda abantu, ixhwele elithile elithengisa phanga kwathanda abantu enditshomene nalo lithi xa lithetha nam lithi yabona ke bhele eliyeza sisifebe seyeza esi sifebe singena yonke indawo asinahayi. uZililo ke utata lwana ulithatha uba ngenyama yeza njalo angena yonke indawo. Wenzani lo Zililo? uZililo uyangena kumayeza ochela. Wena mntu uthi ufuna ugxotha abathakathi, wena mntu uthi kudala bendizama bendileqa, udibanisa amayeza akho okuchela ufake uZililo, ukhala uthi mandingalili ndedwa, umthakathi makangena athi ngongena apha sitsho inyembezi makajike endleleni azibuze uba benzokwenzani kweli khaya. Abanye bamsebenza kuZililo kumayeza omeqo ke athakathwa ke ngoku ngala maxhwele, athi umntu akwenzele loo nto ukuba uzuthi xa ugqitha apha iinto zakho zibophane, dibanise namanye amayeza okubopha kaloku ube nguloo mntu ungunonyembezana umhla nezolo. Siyamfaka ke uZililo kwizibambelelo, ingakumbi afika usise ekhala athi bhele nantsi imali, bhele imkile laa ndoda, oyini bhele kawenze laa ndoda ibuye. Simenzele iniphu usise sithi dibanisa apha, sidibanise sihlanganise sifake uZililo, sithi uzuthi xa ufika ekhaya mhlawumbi umntana lo le ndoda imbalekileyo ukhe la manzi yalanda ubuhlamba kuyo umntana, khangele neenyembezana zomntana ufake kule niphu hlukuhle, umkhwazi ukuba yini awuseva nesikhalo esi somntana. Awu aphinde abuye athi le ndoda ibikhe yangathi yeza kodwa iphinde yajika endleleni, andiyazi tata uBhele. Sithi masiphinde siyintshe ke ngoku sithi makulilwe macala naye, makathi xa ukhala naye alile ade akukhumbule uba ukushiye unosana. Siyathakatha ke ngoku uyasebenza uZililo apha ekuphalazeni ukhuphe ezo nto kaloku ubuze ufakiwe naloo maqhina ebebecinga ukuthi bawabophile. Ufake uZililo umdibanise namanye amagama, uzawuva nje baniqhuba nje. uZililo ufaka isililo, uZililo ukhupha isililo. Wena mntu othi kudala ndikhala ufaka usililo, wena mntu othi kudala ndikhalisa ufaka usililo, you'll realize ukuthi la mayeza wenda sincokola ngonukani. Sithi unukani lo uyanukisa, but unukani siphinde sebenzise yena ukunqanda le nto yale bakufake yona uba uzunuke. Sithi umabopha uyabopha, sithi lo mabopha siyakukhulula ngaye. Sithi eliyeza bazawuthi xa bekufaka izinto ezimdaka bathi hlala kwabafileyo, ube nguloo mntu sisidumbe esihambayo esingena direction bathi lo hlala kwabafileyo okanye lo mlahleni sefile. Uyaphinde kuthathwe yena setyenziswe kuthiwa yini nide nimenza benje umntana abantu, mlahleni sefile. Zitsho iintshaba zakho xa zikujonga zibone bakho nto endinoyenza ngalo mntu kuba noko sesimgqibile. Kanti wena elaa xesha uthenga iibhasi zakho, uthenga ii-aeroplane neetreyini zakho, ubomi buya phambili. Bona xa bekujonga babona isiporho abasigqibileyo. So ndizama uthi kiyeza simamele igama leyeza, lithi xa lithakwe liyeza lithakwe kuba kaloku abantu abasiphathele liyeza balithiya kuba lisenza le nto. noZililo ke naye wenza loo nto. Xa usilwa nabathakathi ufaka uZililo, uyisele izinto zabo kubo, ufake kaloku zonke into zizimpinda kuba nabo abathakathi kudala bekulilisa makulilwe kaloku nakuyo laa kona.
sitshilo uba siyakhafula kaloku ngayo Zililo. Uzibuza uba yini ndakhala ndedwa sithandwa sami esingekandivumi, kunini ndikucenga yiza. Awutsho Zililo naye kwelaa cala kuba sifake nendablavalo athi xa ekucinga abe novalo athi yini ubhele ohandsome charming guy yini, hayi mandimfowunele. Awuyalunga ke into yakho ke ubuye uphinde lapha kubhele uthi hayi bhele iphinde yalunga, ndithi mandongeze nantsi enye i-10 cent. Yangena ke Uzililo nakwena mntu ufuna uqatshulwa kwindlela oqatshulwa ngazo, uqatshulela ukuba ungaphinde wena ulilile ugqibile. Ndisanduva ke kula maqela athakathaya athi the day umntu efuna ukukubopha uzawuthatha Uzililo ayomtyala engcwabeni laloo mntu sihlwele sakokwenu, ukwenzela besohlwele sakokwenu sibhadule sikukhangele. But be mindful of the fact that xa sithetha ngoZililo esiyeza akazusetyenziswa yedwa nakuyo loo nto. Xa ufika uZililo ephezu kwengcwaba khona amanye amayeza akhoyo amkhaphayo, yena ukhona nje as some form of front ubekiwe uZililo. Uyasebenza ke naxa ucuthwayo, xa ugqiba ukugcatywa ugqiba kwenziwa loo nto kuthathwe elo gazi naloo bleed busenziwa ngayo lidityaniswe namanye amayeza. uZililo ahamba ayobekwa kuloo kona kuthiwa bonke abafuna ubhele yini ubhele nimhluphekisa, kodwa ke izani unilindele ukule kona namhlanje ubhele. Sihambe ziyobhawunsa phaa zidibane neempinda, bathi aba becinga bakufumene kuthiwe kulile bona nguye uZililo lowo. Masimfumaneni kaloku nathi bantu abahle simdibanise nesinawo apha emrhawulweni, sisebenzise lo Zililo. Udelekile liyeza elithi noba hleli apha emrhawulweni noba lingangunda liphinde livuke. Yayibona le nto leba ayinikezeli, kukho le fresh kuhleli phayana, le nto ayikho nasemhlabeni. ubona uba iphinde yafresh uZililo, mandifake ndicime izililo nam apha ekhaya. Siwarhuqile ke bantu abahle, siwafikisile kule ndawo bebhalele kuyo. Masiwayekeni kaloku alale ze sidibane xa sirhuqa amanye ngoMgqibelo. Bayacenga kaloku abanye bathi bhele xa usixelele kaloku xa usenza uLwesithathu uba ngoMgqibelo uzabe uphethe ntoni. Uthi ngoMgqibelo usixelele uba ngoMvulo uzabe uphethe ntoni, ngoMvulo uthi uba ngoLwesithathu uzabe uphethe ntoni. Sisazama uyenza ke loo nto, loo program sisazama uyenza, sijonga uba isusiphoxana because nathi sidrayivwa yi-excitement. Uthi ngoku ubukhangela uZililo utshintshe esithubeni ubone sewuyolanda yeza lithile oqonda uba lisike lanomdla eli, usike nawo walithanda khawuthi ndiliphake because sendilenzile livuthiwe nasi nescript sakhona. Asikazi utho ke, kodwa ke as soon as imeko yethu ivuma sikwazi uyenza loo plan kumila kunjalo sizawuyenza abantu abahle. Njengoba sitshile uba masiyeke ilale, masibulele kaloku kuzo zosihlwele. Sithembe ukuthi abantu abadala bayakuva ukukhala kwethu nezililo zethu bayazibona. Sicela usule ezonyembezi kaloku, sicela ze kudede ubomnyama kuvele ukukhanya, kuvele ezo mali sizicelayo, loo misebenzi siyicelayo. Sicela umendo kaloku xa sithetha nabantu abadala, sicele singenako, sicela isidima, siyacamagusha.